Selamun aleyküm. Aleykümselam, hoş geldiniz. Ben Emlak'tan Hamza. Bugün Balıkesir Gönen, Hacıvelioba köyündeyiz. 514 metrekarelik içerisinde arsa tapulu bir evimiz var. Evimizin çekimini yapacağız. Gelin içeriden başlayalım. Evimizi açtık. Güzel, geniş bir girişimiz var. Burayı odunluk olarak kullanmış, biraz kiler olarak kullanmış galiba mal sahibimiz. Buraya koltuğunu atmış, keyif köşesi yapmış. İçeri girdiğimiz zaman özel bir salonumuz yok. Girişe salon koymuş. İçeriye 2 tane yatak odamızı eklemiş. Odalarımız geniş, güzel. Gel kameraman. Bu birinci yatak odası. Hemen önüne ikinciye eklemiş. Arsa 514 metrekare. Evimizde tahmini 90-500 arası var. Çok büyük olmayan ufak bir mutfağı var. Alacak kişi mutfak dolabı eklemek zorunda. Fazla mutfak dolabı eklenmemiş buraya. Tuvaletini, banyosunu ayrı koymuş. Çamaşır makinesi için buraya ayrı bir bölme yapmış. Güzel bir alan açmış. Gelin bahçede çekelim. Evi parselin arka kısmına koyduğu için bahçesi olduğundan daha geniş gözüküyor. Zaten ufak bir bahçesi yok. 514 metrekare yeterli bir büyüklükte. Evin konumu dolayısıyla bahçe dediğim gibi gayet geniş bir şey. Buraya betonunu atmış, çamurla uğraşmazsınız. Burası galiba depo olarak kullanılıyor ama içeriden tavuklar çıktı az önce. Arka kısmımız da bu şekilde. Evet, çekimimizi yaptık. İlk çekimimde hatalarım oldu, çok kusuruma bakmayın. Evimizin fiyat bilgisi açıklamada olacak. Detaylı bilgi için iletişime geçebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.